Дальше, короче, әллә инде бына нәрсәлер ебәргәндәр. Обнаружитель дронов, Дрозд тигән. Инәңнеке, всего один на сумму 25 мең рубль икән. Бына кутакбашевский прибор, дронлар белә торған бер хуета нация, хуета нация инде был. Бына шул һуғышҡа барыусылар бит инде бына был. Бына нахуя бына. Индивидуальный предприниматель Смирнов Олег Алексеевич. Индивидуальный предприниматель һатҡан быны 25 меңгә. Кемдер алып шуны ебәргән. Охуительно инде. Зато, блядь, һеҙ тере ҡалаһығыҙ, как будто бы. Дрон обнаружить итеп. Ауыҙына сигимләр. Бына бында нәрсәлер тағын, блядь. Ислам Ямилович, блядь. Инәң ботинкалары, блядь. Позор, позор башҡортларға, блядь, нахуй. Хабировны күтенә сигергә кәрәк, пидорасны, блядь. Хабиров пидорасны күтенә сигергә кәрәк. Мразь. Уны күтенә тибеп, нахуй, ебәрергә кәрәк унан Башҡортостандан.